Labasan nila yun eh. Ye. Kaso lang. Ay mo lang urang. Tagi single. Z for zebra. Con nữa. Kuman ko ya tagnat. Oo, biya. Taya ka ning boy. A for apple. O for orange. Yung karatong tawari. Great job. P, K for pumpkin. For kite. Well done. L for lion. O for orange. Correct. K for pumpkin. Man, mga jagi mga pisin na mo kita ang takot man. Basta lungkot. Karayahan ko tan. Well done. L for lion. O for orange. Nasirod. Correct. Malamang. P, A for pumpkin. Wala kasi yung nagpapasis O for orange. Correct. K for pumpkin. Sinyaw. Palay ko ang tipo. Palayo kasi sila. Great job. Sila mo L for lion. nila. O for orange. Great job. K. O for orange. Well done. P for pumpkin. For orange. Well done. K for pumpkin. Ang sin na simpag mo katan. Speak to me, I love and live with me. Well done. Speak to me. L for lion. For lion. O for orange. Correct. K for pumpkin. Great job. L O lion for orange. Maaste man. Great job. P O for orange. O for orange. Correct. K for pumpkin. Lang nga, tapos na anak ko, kaya nga tingnan sa nagpasuma ako. Correct. L for lion. O for orange. O for orange. Super famous wheels all over the room. Great job. K for kite. Baik kita. Makolin lang ang iburial pag dihil mo ka. Kaya yung baka ko ang iburial. Yeah. C for cat. Katulad dyan. Wala ko katulad. Marado ako. Marado ako. Yeah. Nakakastang. C for cat. Yeah. Nangasusing mo what? Nangasusing mo doon. What? Katulad ako ka. Yeah. I Ikaw will po see siya you lang cat. kagatirang. Pumulong niya bukas-bukas yan lang niya. Tapos yan ang kakao na mutak na katarata. Yeah. Ah, sweet. Mayati ko na account yan. Bukong koti patawatan tag na. Hindi ko I for ice cream. bukas-bukas masukal na square siya yan. Well done. Ang mga J. I jacket for ice cream. Ampaw.
Kagati. Kagati. Nampaw. Great job. Kagati. J for mango. I for ice cream. Lawak na. Lulipas na ngayon na tayo. Daddy. Correct. J for ice cream. Well done. J for ice jacket. Well done. J for ice jacket. I for ice cream. I J for ice jacket. Correct. I J for ice jacket. Great job. J for ice cream. Ano? Ice cream. Ice cream. Ice cream. Ice cream. A for apple, B for nail, C for hair, D for wow. E for elephant, that is so cool. C for willow, H on it, I, J for giraffe, K for key, L and O T Q R S T U W X Y Z for zebra. Pula-pula sengyanan ku sa pula. Aku bisa napur na ako sa bisa ako dito basta siya makakaon. Mami mo ba to? Kita ba mami? Paglubakon mo sa bako yun. See? You see your mom? I will eat your head na. I will eat that Jollibee. Masuk siya mag-isiran kami, masuk siya ba? Nasubat na mag-isip-isip siya kami karuwa. So mag
lisit-lisit. Ang nakalaban mo biyaw. Ang nakalaban mo makuan nila. Hindi mo na sa katong tumantag Uzbek experience. History mo tao di. Alam. Sila. Okay. S D U E H C Kim Cha Cha Lulubius Yak B Nagisa Nagisa U Cha